Sadangkan Ristawardi, ilimu kurang sikola, tangguang mangaji ndak sampai katam. Sulik lah inyo bacurito, ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahia si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، صلى الله عليه وسلم، بشيرا ونذيرا. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يومه خيرا من أمسه فهو رابح، ومن كان يومه مثل من أمسه فهو خاسر، ومن كان يومه شرا من أمسه فهو هالك. رواه المسلم. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Darul Falah, beserta seluruh Bapak Seksi Pembangunan, Bapak Sekretaris Masjid, dan Bapak Bendahara, seluruh kaum muslimin dan muslimat yang bergandengan tangan, salangkah sapijak, saayun sapakuak, sapiliah satariak dengan seluruh warga, membangun rumah ibadah yang semakin hari semakin indah. Semoga semua partisipasi jamaah, kerja keras pengurus, dimintakan kepada Allah dengan penuh harap dan takut. Semoga semuanya dijadikan sebagai amal saleh. Amin, ya rabbal alamin. Setelah kita memuji Allah, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaji awak malam kini, ndak ado kaji nan ka disampaian lai sabananyo. Sabab lah disampaian samparono dek buya-buya awak. Ha. Buya awak nan diundang mangaji, labiah-labiah ceramah subuh, ya, subuh mubarakah. Itu banyak yang profesor doktor, profesor doktor. Ha. Sadangkan Ristawardi, ilimu kurang sikola, tangguang mangaji ndak sampai katam. Sulik lah inyo bacurito, ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahia si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Nah, itulah kalamahan urang ndak sampai sekolah. Ya kan? Namun demikian, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, Nabi manyemangati awak. Ah, kato Nabi, "Ballighuni, Sampaikan oleh engkau yang dari aku, walau ayah. Hanya satu ayat. Tolong sampaikan juga yang dari aku. Tapi kalau indak dari Nabi nan disampaikan, itu mambuek-buek hukum baru awak. A nan ka kito sampaikan dari Nabi malam kini, rela berkorban. Nah, itu judulnyo. A judulnyo? Rela berkorban. Walaupun kita sekarang, bapak-bapak, dan sampai saat ini kita semuanya telah berkorban, tapi belum sebesar pengorbanan yang diceritakan Allah di dalam Al-Quran. Ya. Pertama dulu kita ceritakan pengorbanan ibu Nabi Musa. Ha. Ibu Nabi Musa kutiko baralek jo suaminyo, lai pai, Bu? Indak. Ambo indak lah. Awak alun ado lai. Jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu, Nabi Musa itu akan dilahirkan oleh Allah di tangah raja yang aniaya. Itu aturan Allah. Tapi ibunya, istilah urang sekarang, radikal trust. Menyerah betul-betul kepada Allah. Jadi, kalau sesuatu kita serahkan betul-betul kepada Allah dan kita percayakan, kita tambah dengan doa. Sarupo awak ka pai bajalan, "Allahumma antas sahibu fis safari." Engkaulah teman saya dalam perjalanan, ya Allah. "Wal khalifatu fil mali wal ahli." Dan Engkau pula yang memelihara harta keluarga dan anakku selama saya tinggalkan. Itu penyerahan diri namanya. Kaum muslimin, bapak-bapak, bukan saja orang lain saat itu, ibu Nabi Musa juga sangat cemas. Iko ayat ko acok dibaco oleh ustaz kito kutiko salat. Anak laki-laki dibiarkan mati, dibunuh. Anak perempuan dibiarkan hidup, tu di zaman Fir'aun itu. Ibu Nabi Musa selaku manusia cemas juga karena anaknya laki-laki. Iya kan? Pasti anak ko dibunuh pulo. Tapi karena dia sudah menyerahkan bulat-bulat kepada Allah, "Fa idza azamta fatawakkal 'alallah." Apabila engkau telah berazam, berjuang, ya kan, mangajilah dari alif, babilanglah dari satu, dan telah berusaha semaksimal mungkin, fatawakkal 'alallah, berserah dirilah kepada Allah. Apa kata Allah kepada ibu Nabi Musa? "Masuakan anak ko ka dalam peti, anyuikan." Atu sarahan sajolah ka ambo. Kalau kita ndak kuat iman, Pak, sungai tampek maanyuik Nabi Musa tu ndak samo jo Sungai Gayo ko doh. Namonyo Sungai Nil, alirannya deras, buayanya banyak, dalam lagi, sungai terbesar di dunia. Iya kan? Itu Sungai Nil. Iya kan? Ah, tapi karena dia sudah berserah diri kepada Allah, dianyuikanlah. Nan tabayang ado, Pak, kalau dianyuikan anak dari ulu, pasti tibo di muaro. Ya kan? Kalau ndak dimakan oleh binatang yang ada dalam air. Tapi karena Allah yang memelihara, semua yang ada di dunia ini, baik yang baik maupun yang buruk, binatang buas, binatang balata, binatang berbisa, dan segala macam, itu di bawah kendali Allah. Ndak sampai ge anak tu ka lauik anyuik doh, Bu. Kama painyo? Pailah nyo manapi istana Fir'aun ko di tapi Sungai Nil. Apo inyo ka sinan? Istri Fir'aun ko sadang mandi di tapian. Nampak dinyo kotak-kotak, anyuik, diraiah. Dibukak tutuiknyo, kiro ado anak dalam. Nah, anyo lah lamo manikah, tapi ndak dapek keturunan. Ah, gadang bana atinyo. Nyo angkek anak ko, nyo paluak, nyo bao naiak. "Dafir." Mukasuik ambo Dafir tu ndak Firdaus doh, Firaun. Ya kan? Awak dapek anak di Batang Aia, kito paliaro, yo, Da Fir. Laki-laki anak tu padusi, nan kecek Fir'aun. Laki-laki, Da Fir. Kok dapek anak laki-laki, ibarat cincin jari manih, pamenan ayah jo bundonyo. Pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, paralu bana dek awak. Kok dapek anak padusi, bungo satangkai di halaman, pamenan ayah jo bundonyo, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam. Adinda, Uda kan lah mambuek paraturan batahun-tahun, anak laki-laki ndak buliah iduik. Harus kito bunuah. Apa kata istrinya? Ya kan? Fir'aun itu kan galak, Pak. Orang masuk Islam saja, tukang sihirnya masuk Islam, 18 orang, nyo potong tangan, nyo potong kaki. "Kalau kalian namuah batuhan ka ambo baliak," nan kecek Fir'aun, "saya biarkan kalian hidup." Jawek urang-urang nan lah masuak Islam tu, "Kami kini lah batuhan ka Tuhan Musa. Kok iduik na kami ndak ado gunonyo lai, kaki jo tangan lah kompong je. Lamo lambek kami ka mati jo, darah kalua je. Engkau tidak Tuhan, engkau hanya manusia kejam je." Ah, dibunuah dek Fir'aun sadonyo. Begitu kejamnya. Tapi ah, kato bininyo, "Kalau kareh ati Uda mambunuah, bunuahlah. Ko anak ko, bunuahlah. Tapi ari kini ambo caraikan." Mandanga ka carai tu, Pak, indak lutuik Fir'aun se nan maretek doh, jo jangguik-jangguiknyo. Manga mintak carai na, Diak. Ndak sampai ka sinan doh di Uda. Indak bunuah, indak malah. Kito paliaro anak. Ya kan? Ah, siapa yang mengatur itu kalau ndak Allah? Akhirnya Musa itu jadi anak angkat Fir'aun. Ha. Itu salah satu pengorbanan dari ibunyo. Kecek Allah nanti, "Anak ko ambo baliakan ka engkau," cek. Ah, cuma anak ko manangih sajo lah, sia ka manyusuan. Istri Fir'aun tu ndak baraia susunyo. Baa caronyo ko Da, nyo manangih, susu lain ndak ado kutiko tu, susu pangganti sarupo kini. Ah, buek pangumuman. Sia nan ado ibu-ibu baranak ketek, amuahnyo manyusuan anak awak, diagiah gaji bara ka cukuik. Tingga di istana, PBB ndak mambayia, cek. Ha. Rupo PBB ko sajak dahulu lah, Pak. Ya kan? Sarupo rumah awak ko, Pak. A nan ka dipajak ko ndak mahasilkan, Pak. Ya kan? Bumi hanyo ambiak lo pajaknyo, padahal Allah nan punyo. Ya kan? Apabila lah Indonesia ko ka sabana manjalankan Islam, dalam Islam ndak ado pajak. Pajak tu kok lai lakek ka pambangunan, sadonyo ndak. Samo jo es kalua di Sari Pitojo. Lai takana dek Apak pabrik es di Ranah Sari Pitojo. Itu es nan kalua sinan tu sigi ampek, Pak. Tapi ado nan dibawa ka Tabiang, ado nan dibawa ka Pariaman, ado nan dibawa ka Lubuak Aluang. Lai sigi ampek jo nyo tibo di Lubuak Aluang, lai, tapi di tangah lah balubang. Abih dimakan angin. Ha, itulah banyak pajak nan kito bayia ko. Nyo pagunoan dek kawan ka nan lain. Nah, itu kita sudah berkorban juga, nah. Korban penipuan dari orang yang sedang berkuasa. Kita sabar saja. Tak ada kemenangan tanpa pengorbanan. Ya kan? Pengorbananlah yang mengantar kita kepada kemenangan. Sabanyak tu induak-induak nan datang ka manyusuan Nabi Musa, Nabi Musa ko ndak muah. Ado kakaknyo padusi, Maryam namonyo. "Ma, adiak awak di istana Fir'aun, Ma. Kini nyo manangih se nak manyusu. Banyak ibu-ibu, amak-amak datang ka sinan ka manyusuan, adiak awak ndak muah manyusu jo urang tu. Pailah Ama ka sinan." Pai amanyo ka sinan. Ama Nabi Musa ko, nan maanyuik yang tadi. Jolok se tibo, biak mandenyo baru di pintu karajaan tu, nyo lah bitu Nabi Musa tu. Hanyo susuanlah dek amaknyo. Jadi, kalau kita berserah diri kepada Allah, jan diurus karajo Allah, kita hanya berusaha, Berusaha, Allah akan menepati janjinya. Nan mukia janji tu urang nyo, Pak. Allah ndak ada mukia janji. Ya kan? Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tidak akan pernah memukiri janji. Ya. Kaum muslimin, ibu-ibu dan kaduo, pengorbanan lai. Kita tidur dengan suami itu, itu pengorbanan yang besar pahalanya. Ini kan pengorbanan yang besar pahalanya. Nah, saindak-indaknyo kito lalok tu, ya kan, kalau ndak ado nafsu biologis lai, bamaaf-maafan. Maafkan ambo yo, Da, kok tariak cucu pagi tadi Uda berang ka ambo. Maafkan ambo yo. Jadi awak mati ndak mambawa dandam. Lah, itu lah ya, dek ibu tu. Nah, jan dibawa dandam tu sampai lalok. Ah, bermaaf-maafan kita. Bu, Nabi Ibrahim itu jo bini-bininyo masuak sarugo. Iya kan? Nabi Nuh, bininyo masuak narako jo anaknyo, inyo masuak sarugo. Abu Lahab, bininyo masuak narako, inyo masuak narako lo. Jadi, ibu jan mandoa-doaan Abu Lahab, ndak. Ampuni doso Abu Lahab, ya Allah. Ya kan? Jan. Ha, karano Allah lah manatapkannyo isi narako. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Jadi, Abu Lahab itu tidak mungkin masuk surga. Nah. Ah, kalau Fir'aun tadi, baa, Buya? Fir'aun tu bininyo masuak sarugo, suaminyo masuak narako. Ah, nan ma nan ibu pilih nan ampek tu? Nabi Ibrahim. Tingga babini duo. Ya kan? Apa pernah ibu? Kami memilih Nabi Ibrahim, Buya, nyo babini duo. Nah, ini saya terangkan ya. Ambo tarangkan Nabi Ibrahim babini duo tu ndak sembarang sajo. Ah, tu. Karena pengorbanan istrinya yang tua. Kito caritoan kisah ko yo. Di ma lo ibu amuah maniru itu beko. Iya kan? Nah. Apa kata istrinya? Nabi Ibrahim ko lah labiah umuanyo 100 tahun. Tamanuang-manuang lah nyo sudah mandi sore sarupo awak. Iya kan? Sambia mancaliak TV. Ndak nyo caliak TV tu, dah nyo itu sajo. Ah, nyo datang Siti Sarah di balakang, nyo uruik pungguang suaminyo ko. "Daim, dima gajah manyubarang, Daim, mangko karuah aia di muaro. Awak ko kan suami isteri, samo aua jo tabiang. Bagilah kesedihan abang itu dengan saya. Jangan kesedihan ditanggung sendiri. Bagilah jo isteri ko. Mudah-mudahan ado jalan kaluanyo." Kecek Nabi Ibrahim tagagoknyo. "Baitu Sarah. Ambo ingin dapek anak laki-laki untuak pangganti ambo jadi rasul. Lah ambo mintak ka Allah taruih, 'Rabbi habli minas salihin.' Ambo bukan putuih aso, sampai kini alun lai. Badan ko tambah gaek juo." Ah, tu Ibu Sarah ko lo tamanuang sudah tu. "Bang ko manuang, tasingguang jo kecek ambo?" "Indak." Ha. Ai, nan ambo sabuik tadi, ambo lah lamo koropos dah, eh, monopos. Ya kan? Ndak mungkin ambo ka baranak lai. Jadi, ko lah ditakok-takok sajo dek Ibu Sarah, Pak. Karajo Allah nyo takok, ndak mungkin baranak. Ambo caliak urang gaek sarupo Daim ko, badan sehat, babininyo jo nan mudo, baranaknyo. Bialah ambo bakorban untuak Daim. Korban a? Korban perasaan. Iya kan? Korban perasaan baa? Ambo izinkan Daim babini, kalau malu Daim malamar, ambo manolongan. "Sia nan ka bini ambo?" kato Nabi Ibrahim. "Anak angkek awak dahulu, si Hajir. Kini nyo lah gadang. Dicaliak roman lah sadang, dipandang tubuah lah patuik, pinang digatok di pamalan, siriah lah patuik bajunjuangan. Kalau karakok di ateh batu, ndak ka jadi siriahnyo. Kito jadikan karakok ko jadi siriah, kito agiahnyo bajunjuang. Junjuangnyo udah. Kan? Ah, kalau apaknyo itu ni, Bu, aja, Pak. Oke, Bu. Kan? Baisuak ambo urus sakali. Ya kan? Itu nama nan lai bapitih tu, Pak. Kalau ndak ado bapitih, jan cubo lai. Kateh roda tu kampeknyo. Iyo kan? Ayolah ambo malamarkan. Iyo bana ko, kecek Nabi Ibrahim. Iyo. Bakorban ambo untuak Uda. Mudah-mudahan dapek anak jo istri baru tu. Ah, dilamarlah dek Siti Hajir. Eh, dek Siti Sarah, Siti Hajir ko, nyo lamar jo bahaso Mesir, karano nyo urang Mesir. Kalau di Mesir, Hajir tu Hagir. Atau mangko Salman Al-Farisi ketika menyeberang dengan tentaranya untuk berperang, nama selatnya Gibraltar. Jadi orang Mesir tu ndak pakai, ndak bisa menyebut jin untuk mengecek, kalau untuk mengaji lai. Jadi sebenarnya Hagir, ya kan? Menurut lidah orang Mesir. Ah, dilamarlah Siti Hajir ko jo bahaso Mesir. Ah, bahaso Mesir tu ndak dapek dek ambo malin. Kito pindahan sajo ka bahaso Limau Manih. Apo kato Siti Sarah malamar? Badantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanalah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di taun nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. Hajir, mau ndak kamu menerima lamaran saya ini, bahwa kamu akan menjadi istri bapak angkatmu, suami saya? Mandanga itu Siti Hajir beto sajo, Bu. Kalau ado anak ibu ka dinikahan sarupo itu, tu tando namuahnyo tu. Ya kan? Tapi kalau manangihnyo, ndak. Ah, kato Siti Hajir, batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh ka ambo juluak, kini jatuah sorang di tampuaknyo, kurang laweh tapak tangan, jo niru ambo tampuang kak. Di ambo lah tabayang-bayang ingin lo baistri, basuami baliau, tapi kok berang kakak ka ambo. Tarimo kasih yo kak, kakak mau berbagi cinta. Kan? Ah, itu namonyo di ibu, di Siti Sarah tu. Pengorbanan. Ha. Di kalau ado suami ibu mambana sarupo itu, agiah sajolah. Tapi lah 100 tahun babini alun baranak. Iko cucu sajolah salusin, ko bininyo lai. Ah, ini belum punya keturunan. Ah, menikahlah. Jadi pengorbanan itu bukan uang saja. Malapangi urang, manyanangkan hati urang, itu juga pengorbanan. Banyak yang akan kita lakukan untuk berkorban ini secara agama. Bapak Ibu yang terhormat, kemudian Nabi Nuh. A nan nyo korbankan, Nabi Nuh tu, Pak, ndak pernah patuah istrinyo doh, tapi nyo ibo jo. Kapa lah sudah, banjir ka diturunkan, aia ka kalua dari tanah, aia ka turun dari langik, galodo sagalo macam, itu bukan di negeri kamu ini saja, Nuh. Seluruh dunia yang bulat ini akan saya rendam dengan banjir, kato Allah. Jadi, alun manga-manga banjir Batu Busuak patang ko tu doh lai, Pak. Iya kan? Ah, banjir nan paliang gadang tu di zaman Nabi Nuh. Untuang sajo manusia alun sabanyak kini lai. Ah, katonyo ka bininyo, "Diak, ndak ka masuak agamo abang, indaklah. Tapi awak ka lah batahun-tahun salapiak sakatiduran, sabanta sakalang ulu. Naiaklah ka ateh kapa ko, ndak sampai ati abang kalau adiak dilamun ombak doh." Ah, kato bininyo, "Nuh, ang kok ka naiak ka kapa buruak ang tu, naiaklah. Nan ambo jan ang ajak lo lai. Ambo bisa naiak ka bukik tu." Bu, oh, Bu, buliah ambo batanyo ciek? Andaikan ado nabi di zaman awak ko, ibu gadih, dapek suami ibu nabi, gadang ati ndak? Gadang. RT se suami awak lah gadang ati. Ini, Pak. Tanyolah ka bini RT. Bu, suami ibu lah pakai stempel lo kini. Alun tahu lai, ayah si John lah jadi RT. Ado kebanggaan. Istri Nabi Nuh jadi nabi, ndak ada kebanggaan. Inilah bahayanya hati kalau tidak beriman. Ah, kalau beriman hati kito, istiqamah, baa? Ah, tu surek Fussilat ayat 30 nan ambo baco tadi. Orang-orang yang beriman, yang mengatakan Tuhannya Allah, tsumma istaqamu, kemudian dia istiqamah. Kalau urang baiman, nan mangaku baiman banyak, Pak. Nan istiqamah ko ndak bara. Jadi, mudah-mudahan kito jamaah Darul Falah ko istiqamah jo iman. Ha. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat, ternyata pengurus jamaah sadonyo ambo caliak lah banyak nan istiqamah. Iya kan? Bagaimanapun uang akan perlu menyiapkan masjid kita, nan ibadah rutin ndak kito tempoan. Manga? Lah sudah lo daftarnyo di Pak Pengurus ibadah korban. Artinya, kita yakin bahasa kita berkorban uang, berkorban infak, sedekah, itu ndak akan menjadikan kita jatuh miskin. Tando lah dapek dek Ibu. Ndak ado urang nan namuah bakorban jatuah miskin. Nan miskin tu urang pancikik. Ka badannyo pancikik jo, cubo bayangan. Ari ujan payuangnyo kapik. Ha, cubo bayangan tu. Inyo takaja onda nyo irik. Kok ka makan gulai ayam nyo dabiah ayam sakik. Akhianyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Iya kan? Ha, tu nyo. Tapi kalau si apo, namanya anak ambo nomor duo tadi, itu nyo larin alun babini lah tu di musajik lalok. Tapi kalau Malin ko lalok di musajik, ha, kan? Atau tando diusia bini tu. Jadi kita jangan, ya kan, kikir. Apa kata Nabi dalam hadis yang belum saya terjemahkan tadi? "Man kana yaumuhu khairan min amsihi." Ha, kito kan lah lamo puaso, lah lamo salat, lah lamo bazakat, lah lamo bainfak, ya kan? Lah lamo pai umrah, lah lamo pai haji. Apakah kita sudah sampai kepada derajat takwa? Jawabannya di hati kita masing-masing. Baa mangko harus takwa? Karano nan masuak sarugo tu urang takwa. Ndak bisa sakadar Islam sajo. Ah, orang takwa itu banyak ciri-cirinya kalau kita uraikan. Ndak cukuik sakali wirid. Sambuang lo jo kuliah subuah, ndak bisa doh abih wirid ciri-ciri orang takwa tu. Tapi yang jelas, apakah kita istiqamah dengan iman kita? Saya lihat secara umum, kita sudah banyak yang istiqamah. Ya kan? Ndak ado ambo danga doh ka musajik ka dibangun, infak dilatakan kotaknyo, kemudian tiok pagi jalan ka Tidiang, iko pengurus lah mambuek daftar korban pulo. Ah, ndak ado jamaah nan itu doh. Ndak ado, Pak. Sebab dia telah yakin bahwa dia hanya penyalur. Ya kan? Kalau kito sangko rasaki nan diagiah Allah ko, awak punyo, Bu, itu barek awak magiahan. Jadi, rasaki nan diagiah Allah, jan disangko itu harato awak. Harta titipan Allah. Ya kan? Kito balian jawi, kambiang untuak korban. Itu harato Allah, kito penyalurnyo dijalankan baliak untuak agamo Allah. Yo kan kami nan siang malam kakeh kambeh, sarupo kami jo Pak Bas ko, Pak. Tu acok lalok di oto-oto, sudah ko ka pasisia lo ko. Sudah sumbayang Isya, beko kami ka pasisia lai. Pak, bisuak pagi di kantua bupati. Ah, di oto-oto se lalok. Ha. Ya kan? Jadi kita kaum muslimin tetap harus berkorban istiqamah dengan iman kita. Nan istiqamah tu bahaso Minangnyo, ha, baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleang, konon kok goyang angin lalu. Atu nan istiqamah tu. Ini akan kita pertahankan. Belum sebesar pengorbanan Siti Sarah tadi. Ah, sekarang, lai babuah pengorbanannyo tu, Buya. Siti Sarah tadi kan maizinkan suaminyo babini, inyo nan mancarian, inyo nan malamar. Ah, kutiko Nabi Ibrahim lah baranak jo istri baru tu, baa parasaan Siti Sarah, salaku manusia, Pak, iya kan? Ibo atinyo. Manangihnyo. Awak lah baranak, kecek Nabi Ibrahim. Iyo, tapi anak ndak kalua dari rahim ambo, tapi dari rahim si Ajir. Iya kan? Ha. Ndak dari rahim ambo kaluanyo, Bang, dari rahim si Ajir. Iya kan? Ah, mancaliak Siti Sarah ko baibo ati, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, makanya ketika beliau berumur 200 tahun, nyo baliakan dek Allah wajahnyo bantuak 19. Kuliknyo tagang baliak, haidnyo baliak. Ambo haid baliak, Bang, keceknyo ka Nabi Ibrahim. Hanyo pergauli dek Nabi Ibrahim, dapek anak Ishak. Ha, jadi ndak bisa awak mangecek bini mandua sajo. Ah, baranak Ishak. Kambang tu, Ishak tu lah gadang babini, baranak jo Yakub. Yakub ko lah gadang babini, lahia anaknyo Yusuf. Semuanya sampai kepada Nabi Isa, keturunan Nabi Ibrahim itu berasal dari bapaknya yang bernama Ishak, mandehnyo ibu Sarah, nan lah malahirkan anak pertamo di umua 200 tahun. Ibu-ibu, dalam usia mode kini ko, jan malu lo baranak, kok ado jo manganduang, jan malu lo. Siti Sarah lah 200 tahun umuanyo. Nyo nan malu awak laki ndak ado tu baranaknyo. Kan? Ah, Maryam tu, itulah pengorbanan lagi. Pengorbanan keimanan yang tidak tanggung-tanggung. Sampai kini, urang nan tak picayo dengan kelahiran Nabi Isa ndak babapak tu labiah banyak dari urang Islam. Mano banyak urang Katolik jo awak? Banyak urang Katolik, Pak. Ah, urang Katolik tu sia keceknyo apak Nabi Isa? Allah katonyo. Cubo bayangkan, Pak. Apolai kalau anak padusi awak kini, dilatakan nyo ndak bazina, ndak manga-manga, tu manganduang sajo nyo tibo-tibo. Eboh Perumnas ko mah. Iyo ndak? Nyo sarupo Nabi Isa, Bu Ar, ndak cayo den kecek si Ar. Ini, iya kan? Ah, itulah urang Katolik tu, ndak cayo nyo. Bahaso Nabi Isa tu adalah Roh Kudus yang ditiupkan oleh malaikat Jibril. Makonyo Isa tu Isa bnu Maryam, ndak ado dari bapaknyo. Isa anak, ha. Lah, di sampiang korban itu, tu hari lah kato Isa tadi tu, yo. Nah, Bapak Ibu, korban awak nan tiok tahun ko, ah. Ya kan, itu ndak akan menjadikan kita miskin. Tetaplah ikut berkorban. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengganti dari yang terbaik. Nah, kita lihat Nabi Ibrahim, lihat. Nabi Ibrahim anak nan lah dapek tadi, lai nyo padia sajo dek Allah. Indak, hanyo suruah dabiah. Iya kan? Amuah Nabi Ibrahim mandabiah. Tapi a kecek Allah, "Qad saddaqtar ru'ya, inna kazalika najzil muhsinin." Sungguh, kecek Allah, sungguh. Jadi diakui oleh Allah, Nabi Ibrahim tu benar-benar istiqamah. Sungguh engkau mau menyembelih anakmu. Maka sekarang saya balas kamu dengan kebaikan. Inna hadza lahuwal balaul mubin. Iko cobaannyo. Kalau engkau dabiah anak engkau tu, sia nan ka makan dagiangnyo, kecek Allah. Dagiang manusia ndak buliah dimakan. Jadi itu ujiannyo. Jadi baa korban ambo tahun kini, ya Allah? Wa fadainahu bidzibhin azim. Saya tebus anakmu dengan kambing besar." Ah, didatanglah kambiang gadang dari sarugo. Ah, itu nan didabiah lai ganti Ismail. Mujua lai diganti jo kambiang tu. Kok iyo nyo padia dek Allah mandabiah Ismail tu, ah, dagiangnyo lah jaleh ka tabuang tu. Iyo kan? Ndak ado urang ka makan tu. Ah, mujua lai diganti. Kalau ndak diganti, baa kiro-kiro? Tapaso Malin Wardas ko mandabiah si Gopron. Gopron. Tahun kini ko, ah, kecek Allah Gopron nan ka didabiah, nan lai agak badagiang. Ya kan? Nan kecek Gopron, apa ka lai badagiang jo baru. Ya kan? Kok apa se didabiah, bah? Ah, kini lai ndak anak disuruah lai doh. Tapi jawi atau ambo doakan bapak-bapak, ibu-ibu dimurah rasakinyo dek Allah. Ya kan? Musajik awak ciek menara lah ditangguang dek amak wali kota. Ya kan? Ha, lah ditangguang menara awak ciek. Mudah-mudahan dapek lo ciek lai nanti, kaum muslimin, kok ado lo urang kayo, ya kan? Ha. Berkenalan ambo jo inyo, ha, dibanam pulo. Mudah-mudahan rasaki Masjid Darul Falah, kampung yang penuh kemenangan. Tu namo musajik awak, Ar. Mudah-mudahan kita selalu jadi orang yang menang semuanya. Amin. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.